Well, hello, Mr. Kuninen. Sawl ystafell sy'n dy dydi. Mae 30 ystafell yn y tŷ. Oes cegin yn dy dydi. Oes cegin yn dy dydi. Oes, mae cegin yn y tŷ, a dwi yn hoffi coginio curry. Oes lolfa yn dy dydi. Oes lolfa yn dy dydi. Oes, mae lolfa yn y tŷ, a dwi'n hoffi gwylio'r teledu. Oes stafell wely yn dy dydi. Oes stafell wely yn dy dydi. Oes, mae ystafell wely yn y tŷ, dwi'n hoffi mynd i gysgu. Oes gardd gyda dy dydi. Oes gardd gyda dy dydi. Oes, mae gardd gyda'r tŷ, dwi'n hoffi neidio fyny fry. Oes stafell molchi yn dy dydi. Oes stafell molchi yn dy dydi. Oes, mae ystafell ymolchi yn y tŷ, dwi'n hoffi mynd am pip. Wel, helo, Miss Pysgodyn Aur. Sawl ystafell sy'n dy dydi. Mae un ystafell yn y tŷ. Oes cegin yn dy dydi. Oes cegin yn dy dydi. Nag oes, does dim cegin yn y tŷ, rownd a rownd y bolen a fi. Oes lolfa yn dy dydi. Oes lolfa yn dy dydi. Nag oes, does dim lolfa yn y tŷ, rownd a rownd y bolen a fi. Oes stafell wely yn dy dydi. Oes stafell wely yn dy dydi. Nag oes, does dim ystafell wely yn y tŷ, rownd a rownd y bolen a fi. Oes gardd gyda dy dydi. Oes gardd gyda dy dydi. Nag oes, does dim gardd gyda'r tŷ, rownd a rownd y bolen a fi. Oes stafell molchi yn dy dydi. Oes stafell molchi yn dy dydi. Nag oes, does dim ystafell molchi yn y tŷ. Ond ble rwy ti'n pipi?